Laban. Sus. Ang bilis. Yung may positioning, nakaganon. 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 Yung kanina. Ito dito, suko. Laban tayo. May wallbang na, may wallbang na. Gato. Bilis. Gato. Yung may gato. Gato. Makalabas sa puso. Ganun. Tuhod. Chok. Muhay tae. Ganun. Nawala. Para. Wallbang. Dito, wallbang. Dito. Wallbang muna dito. Wallbang. Dito, mag-wallbang. Wallbang. Dito. Yung pag ganun. Hindi na naman magkakaroon. Bang! Binaril. Tsak, patay. Si Daddy Lino. Bang! Benten. Benten. Bara-bara. Yung bara-bara. Dito, malapit. Bara-bara. Ganun, bara-bara. Huwag din yan, tango. Wallbang. Bakit hindi maganda yung budget? O, dali nga ito, wallbang. Yung wallbang. Ganun, kaya din yung wallbang. Wallbang. Kaya ako, kaya wallbang ako niyan eh. Wallbang sila din. Wallbang mo. Wallbang. Bakit hindi mo nga? Bakit mabagal o? Sabi mo, ganyan o. Ayan. Wallbang. Yak! Kita ang pit! Yak! Ay, kita ko. Ganyan tayo.